Пек мельспаро течи ваномс и кунсоломс тынк весень. Олюш монь эрямосон покш тарка сайсь. Сон кода-бути совась монь эрямос, зярдо монь ульнесь пек стака, и минь тейнинек мартонзо морот. И те, те, те тевесь монь, кода мерикс, идимим се зыяндонть, конась монь лангс каявкшнось. Тесэ уже ёвтнесть, кода сон вешнили, валт вешнили. Монь ульнесть ламо текстэнь, конатне киненьгак эзть эряво, те сынь пурнавсть, зярдо мон важодинь школасо, эрявсть эйкакштнень марто важодемс, ды потом моньстэнь, конатне вечкевсть тень моротне, мон весе ютавтокшнынь эрзянь кельс. Монсь моракшнынь эсень туртов, и всё. А зярдо минь карминек мартонзо седе сёрмалеме сёрмань электронка, электронной почтасо, мон тензэ весе кучинь. И сон эрьва чокшне, ну, чинь ютазь, кучныльть монень всё, уже анок морот. Она ёвтнесь Юля, кодамо талнома сы оймезэ, зярдо тонь сёрмадозь текстэнть кибыть морызе. Ды морызе истя, кода вот моры Олёш, сонзэ вайгелезэ сови оймес, а тем более, что тон ськамот если кунсолат те моросонть, сон как будто тонь марто корты ськамонзо. Ну и вот сон пек мелясь, что неть моротнень, зярдо сон морась уже, сон, зярдо минь карминек мартонзо сёрмалеме, сонзэ уже ульнесь цела альбом морот. И мерить, кинень сынь эрявить, кияк а кунсолы гитара вельде моразь моротнесэ, весенень эрявить конатневат. Кода аватне мерить, кувакат морот или тосо кодат весе вечкемадо, он мерян, нет, тосо карминь ёвтнеме кодамо студенческой шкане студентсэкс ульнинек, морот морсесть, гитара вельде. Сон ёвтнесь, что сон вот Крушинской фестивалев в подростковом возрасте якась тов, и мериминь тосо эринек те тенясонть Крушинской фестиваленть мейле сон полавтызе уже лувонзо те мериминь лоткинек товартнемеде. Ну вот, и ламо истят стихть вот тосо чокшне всякие-паки вирьга-янга, вот вечер бродит по лесным дорожкам, солнышко лесное, вот тетян мон тензэ кучнинь, сон тейнесь эйстэдест морот. Мейле мерян, весе монь моротне, весе монь текстэнь кодат ульнесть, сон весень морынзе. И мон потом меря тензэ, ну, Олюш, мон аволь поэт, мон вот моронь тейниця, мон ютавтан. И, ну, тосо если эряви эйкакштненень, мон теян текст. Тон мерян, мам, тона минек кодат од сёрмадыцянок, кодат поэтнэнь, кодат сынь, кода сынь маштыть валонь кочкамо, кода сынь маштыть ёжост невтеме неть валтнэсэ. Вот Люда Рябовань тенязо, тонзо кучия аванень, вете тосо ли кото строчкатнень, мерян, тон ван тона кото строчкасо, кодамо покш смусть. Мерян, Сятко, Чилисема, нетне весе пусмотнень пурныть и вешнек кочкат. Сон кунсолось монь эйсэ. Мон ламо сонзэ пельде саинь, сонгак монь пельде сайсь мезе-бути. Сон кармась вешнеме. Мон тензэ ёвтнинь, што монь вечкевикс поэтэнь Анна Сульдина, сон сёрмадсь Анна Сульдинань моротнень и тенятнень лангс. Монь вечкевикс поэтэм Александр Арапов, Араповнень сон пек ламо сёрмадсь. Тосо вечкевикс поэтэм Маризь Кемаль, Маризь Кемалень ламо сёрмадсь сон. Вот сон истя вот совась, а мейле, кода-бути уш те уже она куломадонзо икеле минь карминек еще тосо зяро-бути морот теинек. И сон монь ведь, ай, кодат минек гениальнойть минек од ломантне, конатне сёрмадыть эрзянь кельсэ. Вот сон кортамо пек парсте эзь машто эрзякс, но сон чарькодсь. Сон кучи строчка тети мери. Вана мон видестэ тень чарькодить вана тененть вал, валрисьменть. Да, и тон, вот монгак истя жо чарькодьса тень, или еще мезе. И те ломанесь мон мерян, ульнесь истямо ломань, конанень а, а ялатеке ульнесь эрзянь тевесь. Вана минь весе важодтянок. И минек целенек арсить киньгак а эряви. А те ульнесь ломань, конась тень эряви те весе. Появи од моро сон кеци, путсазо сонзэ. Появи тосо мезеяк юты кенярксчи, сон мусазо косто. Кучинек тензэ фонохрестоматия, кода кецясь тосо кочксинзе весе эрзянь моротнень, путынзе живой журналсте эрзянь морот нудей. И мон кода совинь интернетс, васня ёмавтынь весе тосо паро лемезэнь, и мон совинь ну, кавто иень ютазь. И вот, вот минь сестэ ушодынек. Мон арсинь, те интернетсэсь весе уже ули. И мон Олёшнень мерян, а мейсь тынк тосо мезе вана истя арась? Мейсь тынк тосо мезе арась? Мери, кияк эйзэ путо. Эряви, чтобы кияк путовлизе тозонь. И вот Ютубэсь, потом лиятне весе детьми сон монь, ну, кода эшксеме мерьга мезес. Вот мезес мон тонадынь, вот сонзэ пельде. Нама, конечно, тееви сон пек ламо еще. Истя сон мелявсь, что она а молит тевтне истя, кода сонзэ она мелезэ ульнесь. Да, и сялдыль Мордовиянь, мейсь Мордовиясь минек свал тынь только сасатадо, сасатадо лиятнень эйсэ, тынь как будто а эрявияк. Те уж тенясь весе Мордовиянь тенятнень, сялдоматнень весе монень. Ну, Мордовиянь писав отвечам. Ну, ялатеке. Вот те ломанесь у не безразличной, сонензэ ялатеке ульнесь. Ламо тейсь, пек ламо тейсь. И мне мельспаро, что од ломатнень сон прямо кепедськак. Зярдо тосо мон уже теинь группа одноклассникс эрзянь моро мазый моро. И мон карминь шнамонь конёвт явшеме. И сонензэ вот шнамонь конёв кода карминь тееме, значит, од ломатнень марто важодемань кис. Карминь ловномо. 20 морот вейке иес теезь путозь сынтеняс, даже кой-конатнень лангс теезь видеот. Истямо од ломань ульнесь. Паро бу истят ломанть седе ламо улевельть минек масторонть лангсо, Мордовиясо, лиясо, конатне куш ульнесть пельсь эрзят, но ялатеке сынь алкуксонь кажется, стопроцентной эрзятненень максыть фору. Сон мелявсь весе мельге. Кадык кадови миненек валдо ледстнемакс. И арси тенек тосто паро. Минь сонзэ а карматано стувтомо.